Asalnya Sidin memang maksiat, tapi setelah beliau akhirnya misalnya ditegur oleh Allah, ketahuan atau ditangkap oleh polisi, akhirnya Sidin bertobat. Pas Sidin bertobat itu, lalu kita masih menyembati. Itu Nabi mewanti-wanti loh dalam hadis. Siapa nang menyembati orang Islam nang ahli maksiat nang sudah bertaubat, tetap disambati kemaksiatannya itu, maka nang menyembati itu kada pacang mati kecuali tarasai menggawi maksiat itu juga. Contoh, ada binian bahari jadi lahong, misal, paham lah bin lahong, sambialau. Orang ini bahari jadi lahong, bibini nih, maksiat kada? Maksiat, berjual apam berumbai, lain apam berebai, maksiat ini. Tapi si lahong ini kemudian bertobat. Lahong ini tobat, inya menangis, menyesali dosa-dosanya, bujur-bujur inya bertobat, kada lagi membuliki. Tiba-tiba masih ada orang menyembati. Inya ini sudah tobat loh, dan bujur-bujur inya ini bertobat. Lalu ada bibinian pena sangit lawan inya. Alah, sekali lahong tetapai lahong. Oh, misal binian nyambati katanya binian ini muntong ser lanteh. Banyak muntong lanteh na pirut-pirut muntongnya. Lah sekali lahong tetapi lahong. Apa ka muntong? Ada binian mah di sini ada bangan, sono jauh. Padahal lahong itu sudah bertobat disambatinya. Sekali lahong tetapi lahong. Ingatakan cilai, ingatakan. Nang mana menyembati Sidin lahong tadi, kada pacang mati kecuali tarasai jual bejual apam toh. Ingatakan ya. Karena itu sabda Rasulullah jadi kenyataan. Sadaqa an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bujur apa na disambat Nabi Muhammad. Dan itu kenyataan. Dan itu kenyataan. Dasar benaran. Gara-gara menyembati lahong nang sudah tobat, akhirnya Sidin nama menyembati ini sawat jua tarasai bejual apam ninto. Kenapa? Sidin akhir hayatnya tuha. Sekali tuha kada kawa lagi cari duit, dak ada lagi jalan lain pada bejual apam ha. Akhirnya bejualan. Gara-garanya napa? Bahari suah nyembati lahong nang sudah taubat. Makanya hati-hati ya, nyembati orang ahli maksiat itu jangan. Takutnya pas Sidin sudah tobat kita masih menyambat. Hati-hati, itu tekana lawan kita. Ya makanya jar guru bahari madahin apa? Muntung tuh jangan katuju nyambati orang. Kalau kok sambatan itu membulik ke diri sendiri, itu bahayanya. Hati-hati banget, hati-hati kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin al-Bashir al-Nadhir was-Siraj al-Munir wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib serta para alim, para asatidah yang terhormat, sahibul bait yang menjadi wasilah berkumpulnya kita, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan kita semua yang hadir di tempat ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, segala hajat dan urusan kita dipercepat qabulnya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Pada hari ini kita bertabarruk mengambil berkat
dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi. Kita mengambil berkat tersebut yang insya Allah dengan kita mendengarkan kisah Nabi kita akan banyak mendapat rahmat. Karena ujar di dalam athar, inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, disebut orang soleh, di situ Allah sudah banyak menurunkan rahmat. Apalagi yang kita baca ini adalah kisahnya Nabi kita Muhammad, maka sudah barang tentu ini namanya indungnya orang soleh yang kita kisahkan, sudah barang tentu rahmat yang Allah berikan lebih banyak lagi insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Disebutkan di dalam riwayat, usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi jasadihi ala sahih. Diisrakan Nabi kita Muhammad itu dengan awak sidin, jasad sidin, ala sahih, menurut pendapat yang sahih. Karena ada orang madahkan Nabi itu jar Isra Mi'raj kada lawan awak, lawan roh aja. Nah maka pendapat ini mardud, pendapat ini ditolak. Karena pendapat ini disandarkan kepada pendapat Siti Aisyah. Sedangkan Siti Aisyah itu waktu itu belum lagi bersama Nabi, jadi kada tahu apa-apa kisahnya. Jadi yang sahih itu Nabi kita Isra Mi'raj lawan jasad, lawan roh sidin. Itulah kenapa di dalam Al-Quran disambat subhanalladzi asra bi'abdih. Disebut abdun maknanya bijismih wa ruhih. Artinya dengan awak, dengan roh Nabi kita Isra Mi'raj. Kadang nang kayak orang tamimpi itu kada. Bujur-bujur awak sidin nang dibawa berjalan, nang dibawa naik ke langit. Kan asra, asra itu artinya ada orang nang menjalankan. Orang yang dimaksud di sini adalah Allah Subhanahu wa taala. Bukan Nabi yang berjalan tapi dijalankan. Usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi jasadihi ala sahih minal masjidil harami ila baitil maqdisi. Berangkat Nabi kita dari Makkah menuju Baitul Maqdis. Nang jar ulun rancak ulun mau ulangi salah satu daripada 3 masjid nang Nabi menyuruh kita balapah-lapah datang ke situ, yaitu diantaranya Mekah, kemudian Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Baitul Maqdis itu Masjidil Aqsa. Berangkat dari Mekah menuju lokasi Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa. Seputaran Masjidil Aqsa itu agamanya komplit. Ya Islam ada, Nasrani ada, Yahudi ada. Jadi rame pian. Kayak di Mesir tuh orang rame juga di Mesir. Di Mesir tuh masjid bersubarangan lawan kuil buhan Yahudi. Masjid bersubarangan lawan gerejanya buhan Nasrani. Jadi rame. Dan orang kada deh bakalah itu rame kayak itu tak. Kita ini kan hidup ada hak sesama manusia walaupunnya beda agama. Mun kita sesama agama tuh ada lagi haknya, lebih meningkat lagi ngarannya, bukan hanya sesama manusia tapi ada hak sesama kita beragama. Ada lagi yang lebih ke atas daripada itu, mana sama agamanya bakal warga pulang, lain lagi haknya tuh. Ada lagi yang lebih kayak itu, mana bakal warga, mana baparakan pulang rumah, tambah lagi bacaannya. Nah, jadi kita hidup ini ada hak-hak yang wajib kita tunaikan. Berangkatlah Nabi dari lokasi Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Raqiban 'alal buraq. Hal keadaan Nabi saat itu batunggangan buraq. Buraq itu binatang, kendaraan dari surga
binatang dari sorga nang diambil oleh malaikat Jibril untuk tunggangannya Nabi kita Muhammad. Buruk itu kadada di dunia nih. Buruk nih binatangnya aneh. Awaknya putih sebukuan. Bahalar ditampaha. Sayapnya tuh ditampaha bandang. Kadang kayak kuda buhan peri kah napa aja nang di TV tak. Nang kuda bisa tarabang tak. Kadang itu ini halarnya ditampahanya. Imbah itu batisnya ini otomatis bila inya naik gunung batis belakang bepanjang. Bila inya turun gunung batis muka nang bepanjang. Jadi Nabi itu kada tahu kisah naik gunung turun gunung tuh Nabi dah tahu rata jalan. Itu hebatnya kendaraan dari surga nangarannya buruk itu tadi. Buruk itu berasal daripada kata berkun, artinya kilat. Lajunya nang kaya kilat, secepat kilat. Itu tunggangannya Nabi kita Muhammad. Tapi buruk ini kendalinya, talinya dipingkuti oleh malaikat Jibril, sedangkan pelana atau kajajakannya dipingkuti oleh malaikat Mikail. Malaikat nang lain mau empati di belakang. Jadi perjalanan Isra Mi'raj itu dikawal. Nabi batunggangan di atas buruk, malaikat nama mengikuti tali kendalinya. Ini isyarat Bapak Ibu sekalian bahwa orang nang hendak mendapatkan ma'rifatullah, hendak mendapatkan makrifat lawan Tuhan, maka inya wajib baisi guru. Jibril nang mairit Nabi itu artinya guru nang mairit si anak murid. Secara zahir kita berbicara Jibril itu adalah paguruannya Nabi Muhammad. Walaupun pandangan hakikat gurunya Jibril adalah Nabi Muhammad. Cuma kita kada bicara hakikat, bicara zahir, bicara sanad keilmuan Nabi Muhammad nyambungnya kepada malaikat Jibril. Jibril inilah nama arahakan. Jadi orang sukses itu kada kawa kada berguru dalam hal apapun. Ilmu bisa didapat melewati belajar. Belajar itu paling berberkat baguru. Kita bisa belajar lewat membaca aja, cuma membaca tuh nurnya kadada. Makanya yang dimaksud ilmu itu al-ilmu nurun, ilmu yang memiliki dimensi cahaya di orang wahine. Makanya kan orang alim, orang nuntut ilmu itu kada berataan ilmunya manfaat. Orang nuntut ilmu itu kada berataan ilmunya manfaat. Ada kalau ujar Nabi, man izdada ilman lam yazdad minallahi. Apa aja? Siapa nang bertambah ilmu, kada ingat lagi hadisnya nah, lileo udah otak nih. Siapa nang bertambah ilmu, imbah itu kedekatannya kepada Allah makin menjauh. Artinya inya nih makin bertambah ilmu tapi makin bertambah jauh lawan Tuhan. Makin inya menuntut ilmu makin bertambah jauh lawan Tuhan. Makin inya nuntut ilmu na inya tuntut ini kadada membawa parak lawan Tuhan gitu nah. Itu ilmu nang kada memiliki dimensi cahaya. Jadi kada berataan orang nuntut ilmu tuh dapat ilmu manfaat. Kada berataan. Kada berataan dapat ilmu manfaat. Nah sehingga yang di Nabi itu rancak berdoa apa? Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Aku berlindung kepada Engkau ya Allah dari ilmu nang kada manfaat. Walaupun kisahnya berilmu tapi manfaatnya kada ada. Celaka nih. Supaya manfaat itu didapat ya pasti melewati guru. Pasti melewati guru. Ridho syekh wa naf'uhu ridho syekh, jar Sayyid Muhammad Al-Maliki. Sabatul ilm bil mudzakarah, barikitnya ilmu karena rancak diulang. Wa barakatuhu bil khidmah, berkatnya ilmu didapat karena bahadam lawan orang alim. Wa naf'uhu bi ridho syekh,
Sedangkan manfaat ilmu itu didapat bila paguruan kita ridho. Nah ini nang kita cari nih. Bila nuntut ilmu itu nang kayak apa caranya paguruan tuh ridho kalau seorang. Nah kenapa jar orang wah ini dapat ilmu banyak nang kada manfaat? Mungkin gurunya kada ridho. Inya kada bisa mengambil hati gurunya supaya merestuinya, supaya meridhoinya. Itulah namolahnya berbahaya. Karena ilmunya kada manfaat. Ujar gurunya, jangan batajak majelis, inya tetap batajak. Akhirnya apa? Kada baik ujung-ujungnya. Ujar gurunya kada usah gin molah pondok, inya tetap molah pondok. Akhirnya kada baik ujung-ujungnya. Karena gurunya kada ridho. Guru itu pian nang kayak dokter memberikan obat sesuai resepnya. Guru ini tahu penyakit anak murid ini nang kayak ini, maka cara maanunya nang kayak ini. Kayak itu. Kita lihat guru sekumpul bahari sidin mendidik. Kenapa abah guru sekumpul itu berhasil? Kenapa abah guru sekumpul itu manfaat benar? Karena sidin dapat restu daripada guru-guru beliau. Hendak kamakah diarahkan oleh guru bangil. Hendak menggawi apa-apa aja diarahkan oleh guru bangil. Termasuk menukar tanah di sekumpul itu arahan guru bangil. Bahari kan sidin di keraton beliau. Dapat duit, ada duit. Ini diapa-akan guru duit nah ada aja guru bangil tukar tanah di situ. Nukar sidin yang jadi sekumpul tuh. Orang Pak Asian mon peguruan jadi berhasil. Sidin kayak itu pulang mendidik anak muridnya. Anak murid sidin tuh nah dididik rata-rata berhasil. Nanti almarhum guru Danau tuh. Itu didikan guru sekumpul. Semune ya sidin. Nyawa bila bermajelis boleh hai. Tapi unda basyarat. Lalaki lawan bibini bahalat dinding. Sampai ke guru Danau mati, majelis beliau lalaki wan bibini bahalat dinding. Dindingnya warna pink biasanya. Itu. Bahalat nah, bahalat dinding. Kenapa sidin kayak itu terus menjalankan amanah paguruan? Majelis nyawa asmunilah jangan bacilengan. Dasar kada bacilengan. Sampai sidin mati kada ada bacilengan majelis sidin. Kenapa guru jurang kada bacilingan? Takutan dicilingi buhan nyawara aja sidin. Itu sidin. Dan masya Allah beliau itu orangnya. Akhirnya karena sidin Pak Asian wan paguruan, bilanya ada napa-napa aja bepadah wan paguruan, bila ada napa-napa aja bertukar pendapat wan paguruan. Maasi berhasil. Berhasil nang kayak apa guru Danau tuh lihat berhasil benar masya Allah. Kayak Abah Haji ini di Sungai Jingah berhasil karena menuruti arahan paguruan almarhum guru Bakri, karena menuruti arahan paguruan akhirnya pondok beliau maju. Karena sebelum maulah pondok beliau datang ke sekumpul minta arahan, ini pondok kayak apa, aku doakan Bakriyai mudahan umur ikam lebih 50. Aku doakan umur ikam lebih 50, ikam sawatai melihat pondok ikam tuh maju kayaknya. Dan pandir abah guru ini jadi kenyataan. Almarhum guru Bakri wafat umur 54. 4 tahun aja dari sambatan sidin. Tapi sempat sudah melihat pondok itu maju. Wah ini kan pondoknya berkembang di tangan anak sidin. Kakak guru Rasyid nih. Berkembang di mana-mana, di Sungai Andai, di Bati-Bati, bercabang-cabang lah. Itu awalnya karena menuruti apa ujar guru. Itulah. Guru Lok Bangkai bahari di Amuntai itu. Kiai Haji Ahmad Ridwan ngaran sidin. Alim, berhasil. Kenapa? Karena sesuai arahan guru sekumpul. Sidin tamat Darussalam kada maajar. Kam kada usahkin maajar, badagang. Badagang guru Ridwan tuh alim tapi badagang letengannya Abuya guru Syukri itu di Martapura. Itu kakawanan sidin. Tapi sidin disuruh badagang, ya badagang kada ada sidin hendak baca ceramah, baca kitab apa ada. Karena guru ada nyuruh. Sampai berapa belas tahun sidin badagang, ada panggilan, Duan, kamu buka majelis.
ikam baca maulid buka majelis hanyar sih di muka majelis di Amuntai itu jadi orang besar, jadi orang hebat. Ya bisa dikatakan beliau pada saat itu Syekhul Masyayikh ulama Amuntai, guru daripada para guru-guru nang ada di Amuntai. Itu almarhum Guru Ahmad Ridwan Lokbangkai. Tuh turunan Datu Taniran dari bini Datu Taniran na orang Amuntai. Amunnya Guru Kapuh itu turunan Datu Taniran dari bini Datu Taniran nang orang Kandangan. Ngarannya Muhammad Ridwan Kapuh. Kalau nang di Amuntai Ahmad Ridwan Lokbangkai ngarannya. Sama aja pada Guru Duan orang Nyamber. Guru Ridwan ya sama nah, jadi kayak itu Pak ay gue orang Bahasil tuh kayak itu. Orang Bahasil tuh mau umpati arahan Pak Guruan. Bila aja gurunya berjalan, nya berjalan. Bila aja gurunya berenai, nya berenai. Kayak itu orang. Kadana artinya berjalan tuh sakahandakinya kada. Berjalan gini aja sih sampai umur saano kena ika mampih berjalan diam di anu aja ada arahannya dari si guru. Nah itulah untungnya kita beisi guru nang macam Rasulullah tadi tulak berjalan Isra Mi'raj ada guru nang mendampingi, ada guru nama Irit yakni malaikat Jibril. Nah itu fanazala hunaka, maka kemudian Nabi itu sampai dan turun di Baitul Maqdis. Wa shalla bil anbiya'i imaman. Lalu Nabi melaksanakan salat di Baitul Maqdis di Masjidil Aqsa hal keadaan Nabi sidin nang jadi imam. Jadi waktu sidin masuk ke Masjidil Aqsa itu Nabi kita Muhammad sudah ditunggu oleh para nabi dan rasul sabadataan. Jadi Allah ingin malam itu semua nabi dan rasul itu menyambut kedatangan Nabi Muhammad. Dan di sini Allah menampakkan kemuliaan Nabi Muhammad nang jadi imam bukan Nabi Adam. Nang jadi imam lain Nabi Ibrahim. Nang jadi imam lain Nabi Musa, lain Nabi Isa, lain Nabi Zakaria. Tapi nang jadi imam Nabi kita Muhammad. Itu menandakan betapa mulia dan hebatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi imam Nabi kita. Nah di sini pulang nih pelajaran nih. Artinya orang nang jadi imam itu dasar orang nang harat, orang nang sempurna. Ya utamanya afqah paling alim, aqra paling fasih. Itu nang paling atas levelnya. Alim lawan fasih ukurannya. Namun nang kabawah-kabawahnya tuh kain aja itu perbandingan bila imamnya tuh dasar banyak saingan. Misalnya imamnya berdua saingan sama alimnya. Fasih sama fasihnya. Tuha kurang lebih aja. Banyak tuh lagi syarat-syaratnya ke bawah sampai pada titik di mana imam tuh dicari suaranya nang taharat. Saikong di suara kadaharat mundur. Tapi dari atas tadilah alimnya sama, fasihnya sama, itu rentetannya. Tapi saikong nih suara kayak kumbang dalam butul. Misalnya, jangankan jadi imam nantaharat toh, jadi imam seorang kayak kumbang dalam butul. Jangan jadi imam, bapak. Timbul nang aja. Kayak itulah, kayak kumbang dalam butul. Ngong, model kayak itu. Jangan. Nang tak baik dong. Jadi bahari itu ada orang ketujuh azan subuh, tapi suaranya kada baik lalu. Sarik orang kampung. Orang ini hajana azan subuh aja. Bememai orang kampung. Baya buhannya bememai, langsung ainya menjawab. Aku jarnya bujur, suara kada harat, tapi aku bangun capat. Nang suara harat melandau. Ada berpikir buhan mau nejar hendak menang menyembeti orang. Hanya apa-apa ada tak kalah orang kampung. Nang suara harat kan apa kada bangun. Nya kada ada kaum jilai. Kaumnya kada ada langgar to. Siapa nata dahulu datang Han. Nang suara harat mana ngarannya rotan kada ada mau kada mau akar nang dipakai. Ubak aja orang kampung. Ubaknya gen jadi aja. Kada ada lagi nah harat paksa Selama masih ada yang berkualitas, ada nang harat, kenapa harus menyuruh nang kada harat?
Nang kadaharat tuh harus tahu diri dong. Aku kadaharat, jangan maju. Silahkan harat itu maju kayak itu. Mun orang lapang dada, ini kada bang. Awak sudah kada sempurna, kada harat, penuh kekurangan, tasaddur fil majalis, kahahandakan tampil. Itu nambari supan, maka masjid pinggir jalan raya pulang. Imamnya nang kakak itu, odoh, orang singgah ya Allah, jurang kada ada imam lagi kah masjid ngene. Akhirnya jadi sambatan orang, kan kada baik nang kayak itu. Jadi kita tuh tampil sesuai kapasitas kita. Kaharatan kita tuh seperti apa, itu yang kita tampilkan. Mun kita memang kualitas kita rendah dibanding yang lain, kenapa harus kita maju? Yang lain aja yang maju. Kayak itu nah. Sama adzan kayak itu juga. Adzan misalnya seikong nih suara kayak kumbang dalam butul. Seikong bagus. Nah bagus tuh, jangan nang kumbang dalam butul tuh. Nah adzan. Adzan nih bila nyepin nang kada belajar bisa mau juga. Ada orang adzan lagunya terbalik. Lagu mukaan jawab, lagu nomor 2 soal. Lucu. Ada nang kayak itu kekurangan lagu adzan. Ada juga adzan menggalu-galu kelingat lagi sambungannya. Ada juga. Hayya 'alas salah. Allahu akbar. Layau. Layau bener. Hayal. Hayal adzannya hayal. Mas layau. Jangan kayak itulah. Jadi Nabi melajari nang jadi imam ini sosok yang sempurna. Ketika Nabi selesai melaksanakan sholat lah, Nabi itu tiba-tiba haus, hendak minum. Nabi itu tiba-tiba hendak minum. Disurungilah banyu. Ada riwayat madahakan 2 macam, banyu arak dan banyu susu. Tapi Nabi lebih memilih susu. Susu itu lambang kesucian. Nang dipilih Nabi itu lambang kesucian. Minum Nabi kita. Jar malaikat Jibril, pian memilih nang tepat. Tapi sayang minuman Nabi itu ada sedikit sisa. Kada habis bujur. Nah, imbah tuntong minum, jaffal qalam. Tinta sudah kering, jar malaikat Jibril. Bahwa umat pian wahai Nabi Muhammad ada kaina artinya nang tadudilah masuk surga. Seandainya habis pian meminum susu itu berataan, umat pian berataan taka surga tanpa terkecuali. Tapi karena ada sisa sedikit, nang sisa sedikit inilah kaina nang bisa umpat singgah di neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Mudahan kita jangan tabuat nang ini nah. Inya umat Nabi itu insya Allah masuk surga aja bang cilah. Dan Nabi kena di sana bujur-bujur patroli menggunakan apa syafaat beliau. Bahkan Nabi mengatakan syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku itu jar Nabi untuk para pelaku dosa besar dari kalangan umatku. Ada Nabi kita memberi syafaat di hari kiamat. Nah makanya tugas kita di dunia ini jalankan kewajiban, tambahi nang sunnatnya, paraki apa sunnah Nabi Muhammad. Kita berharap itu supaya dapat syafaat. Supaya dapat syafaatnya Nabi Muhammad. Walau para pelaku dosa besar sekalipun lamun Nabi Muhammad memberi syafaat, selamat sidin. Nah itu makanya kita dilajari kepada orang nang ahli maksiat, kita kada boleh menyambati, membuli, macam-macam kada boleh. Manusia itu siapa nang kada bisa khilaf? Siapa nang kada bisa tersalah? Semuaan manusia bisa salah. Tapi kesalahan yang sudah terjadi kepada manusia itu jangan kita sambat-sambati. Menyambat itu hanya ada hajat, indal hajat. Misalnya untuk memberikan pelajaran, janganlah seperti si fulan.
Cukup, selesai. Sisanya jangan nyambati lagi. Amun bakorina hendak menyambati orang pelaku-pelaku ahli maksiat seperti itu, takutnya naudzubillahi min dzalik, asalnya sidin memang maksiat, tapi setelah beliau akhirnya misalnya ditegur oleh Allah, ketahuan atau ditangkap oleh polisi, akhirnya sidin bertobat. Pas sidin bertobat itu lalu kita masih menyambati, itu Nabi mewanti-wanti loh dalam hadis. Siapa nang menyambati orang Islam nang ahli maksiat nang sudah bertaubat, tetap disambati kemaksiatannya itu, maka nang menyambati itu kada pacang mati kecuali tarasai menggawi maksiat itu juga. Contoh, ada binian bahari jadi lahong, misal, paham lah bin lahong, sambialau. Orang ini bahari jadi lahong, bibini nih, maksiat kada? Maksiat, berjual apam berumbai, lain apam berebai. Maksiat ini. Tapi si lahong ini kemudian bertobat. Lahong ini tobat. Inya menangis, menyesali dosa-dosanya, bujur-bujur inya bertobat, kada lagi membuliki. Tiba-tiba masih ada orang menyambati. Inya ini sudah tobat loh, dan bujur-bujur inya ini bertobat. Lalu ada bibinian nampena sangit lawan inya. Alah, sekali lahong tetapai lahong. Oh, misal binian nyambati katanya binian ini muntong ser lanteh. Banyak muntong lanteh na pirut-pirut muntongnya. Lah sekali lahong tetapi lahong. Apa ka muntong? Ada binian mah di sini dadabangan, sono jauh. Padahal lahong itu sudah bertobat disambatinya. Sekali lahong tetapi lahong. Ingatakan cilai, ingatakan. Nang mana menyambati sidin lahong tadi, kada pacang mati kecuali tarasai jua bejual apam toh. Ingatakan aja. Karena itu sabda Rasulullah jadi kenyataan. Sadaqa an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bujur apa na disambat Nabi Muhammad. Dan itu kenyataan. Dan itu kenyataan. Dasar benaran. Gara-gara menyembati lahong nang sudah tobat, akhirnya sidin nama nyembati ini sawat jua tarasai bejual apam ninto. Kenapa? Sidin akhir hayatnya tuha. Sekali tuha kada kawa lagi cari duit, dak ada lagi jalan lain pada bejual apam ha. Akhirnya bejualan. Gara-garanya napa? Bahari suah nyembati lahong nang sudah taubat. Makanya hati-hati ya, nyembati orang ahli maksiat itu jangan. Takutnya pas sidin sudah tobat kita masih menyambat. Hati-hati, itu tekana lawan kita. Ya makanya jar guru bahari madahin apa? Muntung tuh jangan katuju nyambati orang. Kalau kok sambatan itu membulik ke diri sendiri, itu bahayanya. Hati-hati banget, hati-hati kita. Boleh aja orang tuh bahari ahli maksiat kemudian ia tobat dan Allah suka. Coba kita buka sejarah wali-wali bahari. Banyak nan jadi wali terkenal di dunia latar belakangnya penjahat. Fudail bin Iyad bahari jadi perampok, tobat sidin jadi wali. Utbatul Ghulam bahari katuju main judi, katuju mabok, bertobat jadi wali. Banyak kayak orang-orang nakal kemudian jadi wali. Ada kita nih terlalu ungah pak. Aku maaf lah ya. Kada hendak artinya berguru lawan Sito. Sito tuh bahari ahli sabu-sabu. Tiba-tiba wah ini jadi kiai. Maaf, aku kada makai. Amun orang sudah bertobat, kenapa kita harus kada makai? Yang kita lihat itu keadaan inya sekarang, bukan masa lalunya. Melihat manusia itu masa wayah ini, bukan masa lalunya. Semua orang memiliki masa lalu. Semua orang berisi masa kelam. Semua orang berisi kejelekan dan aib. Kalau pian hendak merasa diri suci, itu berarti tidak ada lebihnya kita dengan iblis. Iblis itu merasainya lebih harap. Kita ini barataan bisi aib. Kita ini barataan bisi kekurangan. Kita ini barataan bisi dosa. Kita pernah berbuat dosa. Kita banyak menentang Allah. Kenapa kita harus bermasalahkan orang lain? Kalau toh ternyata orang ahli maksiat kita padahi, mudahan inya bertobat.
Kalau nya sudah tobat, jangan lagi disambati. Kan kayak itu akhlak kita. Dah kita ini kada bang. Bila nang kakak itu, iya camoham, gimam, ini apa-apakah? Coba kita sadari diri kita. Kita pun ahli dosa. Silahkan angkat tangan yang tidak merasa tidak ada berdosa. Silahkan angkat tangan. Yang tidak memiliki aib, silahkan angkat tangan. Yang tidak memiliki kekurangan, silahkan angkat tangan. Yang merasa dirinya sempurna, silahkan angkat tangan. Ada? Yang merasa dirinya terjamin masuk surga, silahkan angkat tangan. Ada lah. Tapi kita ini ahli dosa, kada ada jaminan masuk ke surga. Maka dari itu kita bersifat rahmatlah kepada manusia yang lain. Kalau toh kita melihat orang itu baik, alhamdulillah kita berdoa. Mudahan artinya aku kawa baik nang kaya inya juga. Ketika kita bertamuan lawan orang ahli maksiat, kita padahi jangan pian nang ka itu. Bila nya kada maasi, doakan mudahan dapat hidayah taufik. Kan kayak itu akhlak kita. Ada nih kada membuli behimat, jangan seperti itu. Nah, lalu imbah tuntung di situ Nabi kita dinaikkan ke langit. Warabital buraka bihalaqati babil masjidi. Sebelum naik ke langit Nabi manali buraq di halaman lawang masjid. Di parak lawang masjid itu ada batu, di situ Nabi manali buraq. Padahal buraq tuh jaka kada ditali kada buka. Tapi Nabi malajarin apa nah? Nabi malajari supaya kita hidup ikhtiar syariat. Mun hendak beranak cilai balaki. Nah, jangan mengharap mau wae loko aja. Umanya Nabi Isa pak mau habatianan kada de balaki tu seikong jadi dunia na ada. Maryam mamanya Nabi Isa. Maryam nang lain tak bisa. Macam mana bisa hamil? Tak ada lah wanita hamil tanpa suami. Macam mana? Masuk angin. Angin lanji ngarannya. Ini datang kepada Tuan Guru menyalahi syariat. Guru doakan guru mudahan Rabu ini ulun karena arisan. Lawas do guru kada kana ujar guru kamu empat kada. Kan bungol ngarannya ta. Itu bungol ngarannya. Makanya Nabi melajari syariat itu dilajari, hidup itu perlu syariat. Nah, walaupun hakikatnya kita serahkan kepada Allah, cuman syariat itu paling penting juga. Akhirnya Nabi naik ke langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai kemudian Nabi ke sebuah pertemuan dengan Allah. Nabi mendapatkan sembahyang 5 waktu. Turun lagi Nabi langit 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 balik ke Baitul Maqdis. Diantar lagi pakai buruk sampai ke Makkah. Nabi sampai ke Makkah belum dingin bekas Nabi berabah, Nabi itu sudah datang. Perjalanan yang sangat jauh ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Itulah makna Isra Mi'raj linuriyahu min ayatina. Kami ingin kata Allah menampakkan sebagian daripada tanda kebesaran kami. Nah, karena nabinya sudah bulikannya juga kita. Dan sini nanti disampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan barakat Rasulullah, barakat keluarga Rasulullah, barakat perkumpulan ini, barakat cerita Isra Mi'raj. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita dalam ketaatan, menyehatkan badan kita, menyembuhkan semua penyakit zahir dan batin kita, menenangkan batin kita, membahagiakan hati kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kita rezeki yang halal, yang luas, yang berberkat. Allah lunaskan semua hutang-hutang kita. Allah lepaskan kita dari berbagai macam permasalahan. Allah kabulkan semua hajat-hajat kita, wabil khusus hajat tuan rumah, hajatnya sahibul bait. Mudah-mudahan kita sabarataan, sukses, bahagia, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabiyil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وأعيدنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن. اللهم أوصل وأهدي وبلغ وتقبل وأتب ثواب ما قرأناه من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة رحمة نازلة بركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك ونهديه إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصلحاء والعلماء ونخص لصاحب الحول العارف بالله الشيخ الحاج محمد زين بن عبد الغني البنجري والشيخ الحاج أحمد شرواني بن زخري البنجري والشيخ الحاج أثموني بن ثاني وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين وإلى أرواح جميع مشايخنا معلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ونخص لأرواح من اجتمعنا هنا بسببه أكلني بن سند إندو وأصوله وفروعه ومن انتسب إليه أجمعين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم. اللهم اجعله فداء وفكاكا ونجاة وسلامة لهم من النار. اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسة والأمان والعفو والرضوان. يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد بحرمة شهر رجب يغفر ذنوبنا ووالدينا ومشايخنا واستر عيوبنا وفرج همومنا واكشف كروبنا وحسن منقلبنا ويسر أمورنا وقضي ديوننا وقضي جميع حاجاتنا حاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات أهل مجلسنا وحاجات إخواننا المسلمين وافتح علينا فتوح العارفين واجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين ومن السعداء المقبولين ومن الدعاة المخلصين ومن الأولياء المستورين ومن المتكلمين بلغة سيد المرسلين ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرمي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرمي. تقبل الله منكم